線新大阪です。 JR 京都線、 JR 神戸線、大阪東線と地下鉄線はお乗り換えです。車内で出ました不要なものはゴミ箱にお捨てくださいますよう、車内理科にご協力をお願いいたします。この電車の8号車の前寄りと1号車の後ろ寄りには降り口はありません。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。 We will arrive at Shin Osaka Terminal in a few minutes. Passengers going to the JR Kyoto, JR Kobe, Osaka Higashi and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. The train has no exits at the front of car number 8 nor at the rear of car number 1. Thank you.